Bismillahirrahmanirrahim. Wa man nasiyal mauta uqiba bi salasati asya. Taswifu taubati wa adamu ridha bil kafafi wa takassulu bil ibadati. Artinya, barang siapa lupa dengan kematian, tiga perkara yang akan menimpa diri seseorang tersebut. Satu, banyak angan-angan sehingga mengabaikan taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tertutup hati untuk mempelajari agama Allah dan lalai dengan sunnah Rasulnya. Nah, itu salah satunya. Nang kadua, tidak suka atau tidak reda dengan ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap dirinya. Dan nang ketiga, malas beribadat dan tidak tahu mereka bahwa dirinya akan kembali kepada Allah. Nah, jadi jar musannif di sini, wa man nasiyal mauta uqiba bi salasatil asya. Orang nang lupa dengan kematian tadi itu kaina akan ditimpa tiga perkara kepada seseorang tadi. Nah, yang akan menimpa diri seseorang itu tadi. Jadi tiga macam. Nah, tiga macam itu tadi kalau kita lupa lawan kematian. Nah, dan dari nang tiga macam tadi, nang dilalui oleh seseorang tadi mesti kada ingat mati. Itu mesti sudah. Nah, nang pertama banyak angan-angan sehingga mengabaikan taubat kepada Allah. Nah, tertutup hati untuk mempelajari agama Allah dan lalai dengan sunnah Rasulullah. Nah, itu nang pamulaan. Urang nang kabanyakan angan-angan, cita-cita. Nah, artinya bahimat di masalah, artinya masalah duniawi. Nah, mangapungi duniawi tadi tuh. Nah, itu kebanyakan angan-angan, handak ini, handak itu. Nah, bahasanya. Nah, itu musti seseorang itu tadi kada ingatnya di mati. Nah, kenapa? Karena pikirannya kebanyakannya nang kayapa aku kawa jadi urang nang kaya dilihat orang banyak tadi. Nah, itu kebanyakannya. Nah, artinya jaka bahasa kita di situ, bila inya bahasil musti arai jar urang atau riya jar urang. Nah, jadi kebanggaan bagi inya. Kanapa? Karena tujuannya tadi liduniawi, bagi dunia. Ada jua urang nang baangan-angan itu tadi tujuan tapi untuk ukhrawi. Nah, bahimat jua inya tadi. Nah, ya bahasanya. Tapi tatap menjalani daripada sunnah Rasulullah. Artinya kada lalai. Bahimat jua inya bacarinya tadi, bahasanya tuh. Tapi untuk supaya kawa, artinya gasan kaluarganya dan urang sakitarnya, dan kawa membantu urang nang sabahagiannya. Nah, niatnya tuh musti kaitu. Nah, bedanya lawan angan-angan nang urang tadi kada, nang disebut tulul amal tadi, itu musti gasan babangga diri, itu bedanya. Nah, ada nang sabutingnya bahimat jua, musti tujuannya lil ukhrawi itu tah. Nah, gasan kaluarganya dan urang sakitarnya supaya inya kawa membantui tadi dan supaya inya maarah kapada agama tadi. Artinya napa? Ghaniyan syakiran. Nah, artinya urang kaya kaina nang syukur tadi. Nah, tapi kebanyakannya dari nang tulu'ul amal ini, nang mengapung dunia ini tadi, mesti tulu'ul amal tu kebanyakannya sudah. Nah, maka bila tulu'ul amal, mesti kaina kada ingat lagi di mati. Urang tulu'ul amal ini kada mutlak tadi ti urang sugih. Artinya usaha mulai maju, kada mutlak. Nah, tapi kebanyakannya itu nang mulai usahanya bangkit, itu kebanyakannya. Nah, urang nang seadanya pun bisa aja tulu'ul amal. Nah, rumah seadanya nih, makan baya cukup aja. Nah, bapikir kaina mun tatamu di kabun nih, atau kabun tu kaina ada barang patakan kah kaina nih, bah, ya aku nukar ini, nukar itu. Nah, kawa aja kaya urang. Atau bila kabun di gunung tadi titi, nah, bahasanya nih, artinya nih, hasil sudah, nah, udah dah, nyaman nang ja dah kaya urang, bapikir tu ka situ. Nah, atau kaina bila tanah tu udah kaina nang di gunung tu ditukari oleh urang, nah, udah tu bapikir. Maksudnya ditukari tadi titi, urang manambang, pencairan, baduit tu banyak maksudnya. Nah, sudah tu pikiran nukar motor, rumah kaina kada lagi di kampung, handak di kuta. Nah, ikam kada usah lagi nang kaya nang seadanya nang kaya ini, baju nang baik-baik. Nah, artinya nyaman tahu urang kampung, pikiran tu udah kaya itu. Nah, musti tu tulu'ul amal tadi. Nah, ini urang biasa aja, seadanya aja, nang kaya itu bangat banar. Kalau inya nang bausaha, bahimat, baangan-angan, tu wajar. Ini seadanya, ya itu baangan-angan itu jua. Nah, artinya rugi kitanya tadi. Nah, musti urang nang baangan-angan, tulu'ul amal, itu musti kada ingat di mati. Nah, dan kada mau tobat. Membaca istighfar tu kada tapi handak. Membaca istighfar tu kada tapi mau. Nah, itu musti itu. Nah, kenapa? Karena inya berpikiran kebanyakannya seperti ini. Kalau aku beristighfar, kembali kepada Allah Ta'ala, antah kaina aku beusahanya. Nah, dan tahalang kaina gawiankunya tadi. Inya berpikirnya ke situ. Padahal semuanya tadi sudah tahu, kesemuanya tadi rezeki dari Allah. Nah, inya kembali kepada Allah Ta'ala dan inya meminta kepada Allah Ta'ala itu lebih capat hasilnya, karena nang memberi, nang maarahakan, nah, sampai kepada nang membukakan ke makhluknya, nang memberi Allah Ta'ala, nang maarahakan pulang gasan nang rajakinya pulan bin pulan. Nah, liwat nang malaikat Mikailnya masuk ke dalam hati seseorang tadi. Nah, nang gasan urang tadi berurusan lawan kitanya, bahasanya dari Allah jua. Sampai baakurannya dari Allah jua. Sampai kita nang memingkutnya, iya dari Allah Ta'ala jua. Inya kada berpikir ke situ. Nang ada ini aku nang berusaha. Nah, aku nang behimat. Nang hasil ini karena usahaku. Nah, di situ tuh nang inya jarang mau tobat tadi teh. Kenapa? Karena dalam kerjaannya tadi, gawiannya tadi itu tercampur sudah dengan kesyirikan. Daripada gawiannya, usahanya, dan dirinya, yaitu nang dimaksud akuan tadi. Nah, kada ingat pada bahwasanya semuanya itu dari Allah dan dari muqaddarnya Allah Ta'ala. Nah, di situ inya nang kada mau kembali itu. Nah, di situlah nang disebut tulul amal. Nah, tapi kalau urang nang mencita-cita tadi dengan artinya untuk masalah dunia tadi, untuk ukhrawi, behimat jua, inya minta, mesti minta arahan kepada Allah. Selalu berdoa, selalu minta petunjuk lawan Allah. Nah, dalam perjalanan hidupnya dan usahanya tadi mesti kaitu, dan niatnya tadi mesti napa? Untuk ukhrawi, gugurnya di niat di situ tadi. Nah, kalau di tulul amal, angan-angan, gugurnya di nafsu. Nah, ini bedanya. Nah, jadi supaya pinandu nang mana tulul amal, nang mana niat ngarannya. Kalau niat, gugurnya mesti kepada Allah untuk ukhrawi. Miripnya angan-angan jua. Nah, kaina umanya ai jua. Kita bila nukar motor kaina nang ganal. Jangan nang halus. Nah, nyaman kaina kalau pina urang handak mangaji, nyaman ka sana kamari, kawa umpat nu kitanya tadi. Kita kada dapat di situ, barang dapat tadi tu teh. Sawabnya, berkahnya daripada urang nang mangaji tadi. Nah, niatnya tah. Nah, bida lawan urang maangan-angan. Kita kaina bila sudah ada duitnya, nukar mutur kaina nang harat sama sekali, nang cukup gasan kita sakaluargaan. Nah, kadada lagi urusan babawaan lawan urang. Nah, ini bedanya. Nah, bedanya di situ, gugurnya baagak. Nah, supaya pinandu nang mana angan-angan nang disebut tulul amal, nang mana nang niat untuk ukhrawi tadi, miripnya sama. Nah, bedanya tujuannya. Ada nang saikung baagak, nang saikung karena Allah. Nah, itu. Nah, nang angan-angan tadi musti kada mau inya maarah kepada Allah. Nah, musti kada mau. Nah, itu. Kenapa? Karena dianggapnya gawiannya tu tahalang lawan agama. Nah, amun kada jua, umpamanya nih, urang nang kaya itu tadi dinasihati tu, akur banget masalah agama tu. Biris kena, bila aku sugih kena gurunya nang aku undang. Nah, jadi kada lapah lagi handak balajaran, aku nang mambiayainya. Nya kaya itu. Nah, sugih ja tatap kada kaya itu. Nah, kenapa? Karena dari awalnya tujuannya tadi sudah lapas tadi. Nah, andai kata tujuan kita dahulunya seperti itu, ubah niat kita tadi, beristighfar kembali kepada Allah. Nah, kenapa? Karena istighfar tadi, nah, tobat tadi titik kembali kepada Allah itu menyuciakan dari hal sesuatu nang kita tadi, daripada sifat kitanya, daripada dirinya, daripada kesalahan kitanya, nang batiniah ataupun nang lahiriah, supaya bersih, terarah pulang kepada Allah. Nah, jadi mun kada beistighfar, musti gugurnya kena angan-angan kita. Tapi bila beistighfar, musti kena terarah. Ada batasan, artinya di masalah dunia tadi tih, inya nang manuntut tadi tih, nah, untuk ukhrawi. Asal tabaca istighfar. Nah, urang tu mun umpamanya Nah, kuat membaca istighfar tuh. Bamaliah tuh. Astagfirullahaladzim. Bila nang malihat kena, iya ada tasalah dosa berapa buting hari ini, mesti diistighfarinya nang kaya itu tadi. Mesti tuh kena semakin hari semakin bebaik. Semakin hari semakin bebaik, mesti tuh kena. Nah, itu faedahnya daripada istighfar tadi. Sampai-sampai bila sudah menjadi darah daging, turun pada rumah aja takutan, tasalah. Nah, makanya Rasulullah nyuruhakan tuh istighfar tuh jangan sampai talapas. Kenapa? Karena itu gasan, artinya napa? Penjaga kitanya di masalah nang tasalahnya, di masalah urusan duniawinya. Nah, itu tah. Jadi jangan sampai lapas itu tadi tuh. Sekurang-kurangnya tuh sehari biasanya tuh 100 kah barang. Sekurang-kurangnya istighfar tadi. Mun kawa, mun lima kali sembahyang istighfar 100, 100, 500 jumlahnya. Nah, jadi nang akuan lawan syirik lawan kepada Allah Ta'ala, nang khafi atau nang jali tadi tih, itu tatutup lawan istighfar tadi. Nah, jadi mesti tatutup hati seseorang tadi nang tulul amal atau angan-angan tadi untuk mempelajari agama Allah dan lalai dengan sunnah Rasulullah. Mesti kita. Nah, maka bila sudah nitu timbul pian, sagunung tu dapatnya, handak pulang sagunung. Nah, nya kaya itu tah. Kanapa? Karena niatnya nang kaya itu sudah. Nah, jadi kadada kisah habisnya, walaupun harta begudang, kadada kisah habis. Gasan inya cukup, anakku balum. Anak cukup, cucuku balum. Cucu cukup, berarti kaluargaku nang lain balum. Kaluarga cukup supaya masyarakat tahu pulang kaum. Maunya kada bahampihan. Nah, mesti gitu. Jadi kada mau cukup itu tadi. Kalau kita mengajar dunia tadi. Nah, makanya pepatahnya tadi, kejarlah dunia seolah-olah tiada mati engkau. Nah, itu. Tapi bedanya pulang, buatlah amal ibadah seolah-olah mati besok. Nah, nang kadua, tidak suka atau tidak rida dengan ketentuan dari Allah terhadap dirinya. Makanya dianggapnya napa? Pahalang tadi. Nah, bila urusannya kada berhasil, sangkal banar. Nah, nang disalahkannya bahimat tadi nang maulah kada hasil. Nah, anak kah ada masalah, inya ratan beurusan. Timbul karena ada masalah anak tadi, diamuknya tuh anak. Gugurnya kena, gugur ka bini tuh amuk pulang. Gampang ja kada biris mengurus anak, apa kaya itu tah. Nah, padahal napa? Urusannya Allah kada membukaakan lawan orang lain tadi. Nah, tapi dilihatakan Allah Ta'ala sababnya inya ada bapikiran di masalah kakanakan. Nah, itu makanya. Nah, ka situ tuh bukannya. Jadi kadada kisah katentraman di kehidupan seseorang tadi kalau tulul amal. Maka bila tulul amal ini banyak angan-angan, ada saingan nang sama nang kaitu tadi, bah, sudah ngalih mandak hati. Akur pulang dua laki bini, kiamat pajangan. Han, abahnya, Urang di subalah ya, ya apa? Nggih, maju banget kalo ikam kada behimat. Nah, ini nih ngalihnya. Iya, kana kupa. Nah. Ini bahaya. Ini. Nah, kiamat lalaki itu pacangan itu sama napa? Iya, di surah Tabbat Yada Abi Lahabin. Nah, ambillah. Maraga napa? Nang bini jua nang tukang kumpa. Nah, ingat di surah nitu. Surah Tabbat Yada. Bila sawat nang bini mangumpanya nang kaitu, kiamat dah. Rugi ikam tadi ti kada behimat, urus ne kena kumbini aja ne. Nah, iya dah. Habis ah. Nah. Aturannya napa? Tanangakan hati nang gelisah laki tadi teh. Ayuha, sabar abahnya ai. Kada kawa hari ini, kada hasil, mudahan isuk. Nang ini kada hasil, mudahan nang bintang ini nah hasil. Nah, batukar pikiran bagamatan tadi teh. Nah, bini ratan pusang, laki nang manasihati. Nah, gitu. Jadi tatap terarah. Bila sama badudua, nah iya tu kaluar iri dengkinya. Nah, maka bila sudah nang kaitu, rugi kita aja. Sudah kada hasil, ini tawakan urang wara. Bapang kayapa umanya ni? Ai, tuh, candakan. Sakulah dulu. Nah, ini nih bukahnya. Bukahnya tuh ka situ tuh. Nah, itu nang bahayanya tuh. Nah, lalu napa bisa jadi tambah mauk kitanya akhirnya. Ujungnya bisa tapuntal. Nah, itu bahasanya lah. Bahasanya tuh kayak itu tadi teh. Nah, maka timbul irinya timbul, dengkinya timbul, hasadnya timbul di situ. Nah, ghadabnya timbul, amarah timbul. Nah, dengkinya timbul, ya hasad tadi. Nah, irinya timbul jua. Nah, kada kawa, kada kawa menuruti. Nah, jadi jalan mana aja nang kayapa supaya urang tu kada bahasil, ujungnya kada mamikirakan lagi usahanya tadi teh, itu bintangnya kayanya. Nah, ujungnya tahambur barataan. Itu gugurnya tah. An bahayanya angan-angan tah, tulul amal tadi, itu nah bahayanya. Nah, kenapa? Karena tidak suka atau tidak reda dengan ketentuan dari Allah terhadap dirinya tadi. Ya, seperti itu tadi. Kada menerima lawan apa nang dimukadarkan Allah. Hasil jua, tapi talihat sadikit. Nah, uma ai, urang lain disuruhnya anak buah, suruhnya behimat. Nah, ke situ supaya banyak inya tadi teh. Kan mantapnya ini nah urang angan-angan bahayanya. Nah, kenapa inya kada menerima lawan qadar Allah Ta'ala? Nah, maraga napa? Lupa lawan Allah, kada ingat di mati tadi teh. Nah, kada ingat pacangan bulik tadi. Nah, dan kada ingat itu pacangan kada dibawa. Cuman sarana untuk di dunia. Gasan napa? Kita beribadah. Itu tujuannya sebenarnya dunia tadi teh. Nah, nah, tapi inya lupa itu tadi, dunia tadi tujuannya gasan ubudiyah. Nah, diulahnya nang gasan inya babangga, lalu lupa akhirat gitu. Anak sikung, bini lawan laki, rumahnya kaya lapangan. Mikirakan pian. Gasan napa? Nah, jangan tanggung-tanggung. Ka dapur aja bakandadaan. Muak jadi urang. Nah, jadi jangan tanggung-tanggung, papagun jua. Iya, supaya jangan takang banar. Nah, napa? Nitu pahamannya. Paham lah pian? Nah, artinya tadi mun takana laki kadada, anak sakulah, nganga wara. Nah, atau bini takana napa, saruan, anak takana bajalan, sama tah. Iya, nang kada tapi ada di rumah laluan. Jadi rumah tu rasa panas. Kanapa? Kalimpatan ganal. Sunyi. Nah, kakanak kaya itu jua. Nah, tu banyak sudah. Mun nang di kota besar tadi tu, rumahnya banyak kada tapi ditunggui. Kalimpatan ganal lalu sunyi. Nah, tapi gasan napa jua baganal-ganal tadi tih? Nah, bahasanya tah. Nah, lain pacangan manjamu tamu banyak umpamanya atau apa nang ada untuk babangga itu tah. Tuan guru ganal jar ni tadi tujuan urang dahulu rumah urang halus haja. Kanapa? Karena banyak kaparluan, banyak ada tamunya, banyak nang anus nang ada nang supaya urang belajarannya iya baganal sesuai lawan keadaannya. Kaya itu tah. Nah, bukan nang untuk babangga tadi. Nah, bedanya lawan urang nang baangan-angan tadi untuk nang babangga tadi itu beda. Nah, jadi napa? Mubazir, sia-sia. Kada mambajirnya aja. Rumah tadi kaganalan tadi, ruangannya tu nang mambajir. Nang pakaian nang anuan betonnya tu nang mambajir. Jaka diulahakan ka lain. Nah, bahasanya banyak banar untuk manfaatnya. Kaya itu. Nah, jaka diulahakan ka usaha nang gasan niat tadi titih. Ih, kurang kawa bagawi. Pahalanya dapat piannya. Nah, ujungnya dapat jua. Supaya urang niatan kawa urang bagawi tadi, bagawi urang, bukan mancari rezekinya lagi. Artinya wadah saurang cukup saja gitu. Nah, tapi gasan kasihan urang kadada gawian, ulahakan gawian tadi teh. Jadi amal pulang di situ. Nah, gasan bantui urang supaya urang kawa bagawian tadi bahasanya jadi amal pulang. Nah, mun siang pian bila malam sudah. Napa bah? Jadi paksa menyalai lampu tadi tih. Sabijian. Mbah, handak ka ujung, kada, takutan bagarak. Nah, batamu pang ada rumah kawan nang kaya itu. Urangnya nang isi batiga aja. Ini kita uma kabangatan ngarannya. Nah, tanggung di kita baulah rumah gin bahasa. Napa? Ih, nah, ulah pangajian di kita nih. Nah, ini ulah panginapan di kita gasan urang mangaji. Jadi bila singgah mulai jauh-jauh tadi tuh di sini aja lagi guringan. Nih, buah udah hakun-hakun itu baik diulah rusunan sama sekali. Ya. Nah, di kita iya dah salah jua. Nah, inya diarahkan gitu tuh kada nerima. Nah, kenapa tujuannya sudah salah badahulu? Nah, nang katiga, malas beribadat dan tidak tahu mereka bahwa dirinya akan kembali kepada Allah. Nya kuliah tu ibadat kada mau. Urang tulul amal kada mau. Kaina nyaman aja. Bila sudah santai tadi titih, akur kaina baibadah aja lagi. Musti tenang kaita. Nah, kita aja tuh bagawian nang malipat karamian tadi titih. Kaina kita. Nggih, tuntungakan ini dulu hanyar kaina. Nah, baamal baibadah tadi. Napa tuntung jar itu tadi? Ih, tanganga narai lagi. Napa kalapahan? Kada lagi baibadah. Nah, itu bahasanya tuh. Kita kaya ini aja contoh lah. Pian tuh betabas. Hanya musim betabas, pian sambatnya betabas. Nah, betabas ini artinya berapa burungan. Nah, anggap 20 burungan, mau banyak pipa aja itu, ai barang sampai. Nah, bahasanya nih. Nah, bunyi ajan zuhur atau asar bahasanya, punduknya ada. Kena aja dulu jar nuntungakan dulu. Nyaman aja kena. Tuntung ja pian tadi. Nah, kena aja gin dulu ja, uyuh banget awak dulu, barabah-rabah dulu. Nah, barabah aja tadi pulang nih. Jadi bangun nih. Kena aja dulu mandi ya dulu nah supaya tasigar tadi. Mandi ja. Napa habar? Bejalanan dulu nah belihat kenanya betuntung parai ujungnya. Nah, nya kaina-kaina itu tadi tuh. Nah, kenapa? Dari sabab angan-angan itu tuh timbulnya. Nah, nah, tapi kalau ingat di mati, busial lain betuntung ini, gawi dulu. Mesti tak gawi dulu. Nah, di punjungan kah mesti tuh gawi. Nah, seingatnya tadi tuh, busialah aku mati jar nih. Nah, iya tetamu kawan tak waktu beunjun. Nah, dulu nih. Maka rami nih maunjun nih mamatuk nah. Ya, bapuyu lagi kisah ini musimnya nih. Nah, jadi baunjun bulik, artinya napa? Bebulik ka pinggir tadi, nya ngarannya bejukung nih. Bebulik ka pinggir sing jauhan. Jadi sembahyang di jukung. Nah. Allahu Akbar aja tadi. Biar dihitung pula arah kandak kiblat. Gancang angin, baputar jukung tadi. Nah, ujar kawan, iya. Tapi tarus haja inya, inya mangaji jua. Nah, kaya apa Bib tu jar? Sah lah jar nih. Asa haja kita. Pamulaannya takbirnya badap. Kada tasalah inya. Bulik ka ujung tadi ti sing jauhan. Nah, baputarnya nih ini inya nih. Kaya apa? Malain kiblat sudah. Nah, itu kada sengaja inya. Nah, paling ada aja kita di rumah manandak basah. Masai, tapi kewajiban gugur itu aja. Nah, taputar kiblat. Nah, ada tatamu kawan nang saikung. Nah, bajukung jua, baunjun, tapi tantaran baumpan. Batakbir rakaat kedua. Nah, jar lintu bajalan anu. Nih tantaran nih bajalan nih. Ratan sujud jembat ngisit langsung. Jadi takang nini nih iwak naik. Kaya apa nini nih maambil nini tarusakan nih. Basahan aja. Mutiki basahan aja kita iya dah. Maraja nang tantaran diandak. Nah. Urang tuntungakan dahulu. Ngitu jan diandak lagi, iya taganggu. Nah. Napa nah lagi? Tukang kisah bunjun, ulun contohakan. Urang badagang tu pian. Nah, badagang baju. Inya tahu masalahnya napa? Kuitan badagang. Allahu Akbar aja. Nah, baca. Santai aja nih. Urang kada ada nukar lagi. Nah, beblang beparak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Kada karuan lagi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini bejalan urang lalu attahiyatu ini bagamat pulang attahiyatul mubarak. Tatamu kaya itu tuh bule tuh. Kan, ih, taganggu. Caka tutup satumat paling kada sampai 5 menit. Yalah. Nah. Itu caka malihat malaikat sadang ja malaikat ini nih. Ih, nah. Malihat nang laju tadi lo kok. Ija, anu Mikailnya bejauh. Lain ini nang diunjuk nih lain nih. Nah, suruhnya bejauh. Urang nang manukar. Nah, itu rancak tuh tatamu tuh. Nah. Birisakan dahulu hanyar gawi sembahyang tadi teh. Bahasanya supaya jangan taarah ke situ lagi. Nah, tuntung tuh ayu ja lagi. Nah. Nya, mun dasar rajaki kita kada bejauh, menunggui ja urangnya. Nah, tapi biar piannya becapat kada rajaki kita tadi, bejalan tatap kada bejadian. Nah, itu bahasanya. Nah, jadi masalah ibadat tuh bila sudah kada ingat dimati, kada ingat bulik lawan Allah Ta'ala, boleh kada beribadat. Amun kada, ibadatnya iya kada kakaruan. Nah, iya nang malas beribadat dan tidak tahu mereka bahwa dirinya akan kembali kepada Allah. Nah, tiga macam itu tah. Bila orang lupa lawan kematiannya. Dalam sebuah hadis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayyuhan nasu, tubu ilallah qabla an tamutu, wa badiru bil a'mali shalihati qabla an tusghalu, wa silu alladzi bainakum wa baina rabbikum bi kasrati dzikrikum wa kasrati sadaqati bis sirri wal alaniyati turzaqu wa tunsharu wa tujbaru." Nah, rawahu Ibnu Majah. Artinya, wahai manusia, bertobatlah kalian kepada Allah sebelum kalian mati. Nah, dan bersegeralah dengan beramal saleh sebelum datang kesibukan bagi kalian. Nah. Jadi mun waktu nang kita nang santai bawa baamal. Nah. Amun waktu sibuk umpamanya niatakan waktu sibuknya tadi supaya sibuknya jadi amal. Nah, dan hubungkanlah hati kalian kepada Tuhanmu dengan memperbanyak mengingat mati tadi. Nah, makanya tadi kita tuh napakah nang digawi arahkan kita tuh tarus ke akhirat tadi teh. Nah, kaya apa mun maarahakan amun kada manuntut, kada tahu jalannya, kada tahu caranya. Nah, dan memperbanyak bersedekah secara rahasia dan secara terang-terangan. Nah, pian kada ngalih secara rahasia nining tadi, bukan nang bersembunyian orang kada tahu, itu jelas sudah rahasia tadi. Pian makan kah? Bersedekahnya piannya tadi, ya Allah, sampaiakan makan ulun ini rasanya kepada orang fakir miskin. Masuk di situ piannya. Nah, soalnya nang dimakan itu rasa loh kah? Nang mengulah kanyang itu rasa kalah. Nah, nang inya kada makan tadi ti sakali aja sehari kau makan, bahasanya kita niatakan nang nitu, iya nang kada barasa inya lapar, niatakan itu tadi ti. Nah, itu salah satu amaliah daripada wali Allah Ta'ala, Syekh Abdul Qadir Jailani. Bila setiap sidin makan, salah satu amaliah itu. Nah. Nah, akhirnya Allah lihatakan lawan urang miskin tadi, urang kada mampu tadi, di dalam mimpi urang masakin tadi tih. Syekh Abdul Qadir Jailani manyuapi lawan si miskin tadi tih di dalam mimpinya. Iya nang sadar urang miskin tadi tih, nang banyak tadi tih di negara sidin tadi. Oh, ini pang nang maulah aku kada lapar. Nah, kenapa setiap sidin makan, minum, musti dirasakan sidin tadi tih basadakah, maniatakan aku makan ini mazharnya, hakikatnya tadi tih, artinya memberi makan rasa kepada orang fakir miskin. Ke situ. Nah, anu lah nang paham lah. Ih, mun kita tadi, ih, jangankan itu, ih, suap berai. Terkadang babismillah gin bisa kada ingat. Nah, bila hai ja kada babismillah, lalu membaca bismillah, babismillah ai aku, inya kada hakun kalah. Tagur ja. Karena urang di rumah gin bisa kada ingat ja. Nah, kaya apa lagi handak maniatakan nang kaitu, jauh banar mamarihakan. Nang gasan ibadah, nah, tujuannya jauh banar. Pamulaan aja bisa kada ingat, apalagi napa? Baniat basadakah, nang kita makan minum tadi ti, nang liwat rahasia tadi ti. Nah, nah. Nah, jadi banyak sadakah tadi ti, secara rahasia atau secara terang-terangan. Niscaya ditumbuhkan oleh Allah rezeki kamu dan akan ditolong segala perkara-perkaramu dan akan disempurnakan segala kekurangan kamu tadi ti. Nah, iya nah kita kaina mun nang kaya itu tadi ti, kada lapah mancari rajaki, ada aja jalannya. Nah, kenapa? Karena mambanyaki sadakah tadi ti. Artinya gasan urang banyak tadi ti. Nah, gasan mambantui urang. Nah, nang utama dulu untuk kaluarga, urang di rumah, kaya itu lah. Nah, juhur kah? Mutu ya'ti baghtatan wa huwa a'zamu musibah wa a'zamuha ghaflah billahi. Artinya, mati datang tidak dapat diduga, dan mati adalah merupakan musibah yang besar, dan yang lebih besar lagi dari kematian ialah lupa dengan Allah di saat akhir hayat tadi. Nah, ini nauzubillah min dzalik. Al mautu khurujul ruh minal badani wa idza zalla ruhu mata abdu. Artinya, mati adalah keluarnya ruh dari badan manusia. Apabila ruh hilang dari badan, niscaya matilah itu hamba. Adapun kembali ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak seseorang yang mengurusi kepergian ruh ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, adapun badan manusia dikembalikan ke asalnya, ke tanah. Nah, jadi dia musannif di sini, bila sudah tu nah khurujur ruh daripada badan. Nah, kaluar tadi teh ruh dari badan tadi manusia, atau ruh hilang dari badan tadi, niscaya matilah itu hamba tadi teh. Nah, matinya seseorang tadi nang lupa lawan Allah Ta'ala itu musibah nang paling besar tadi teh. Nah, jadi pian mun melihat lah orang lah, mun di kaya mengaruh tu tapi bepaluh, dahi ini bepaluh, ingat aja tuh. Nah, pandiri pian memandiri nih, beingat jarnya. Tatap mangaruh tadi ti, jangan dipadahakan nitu tadi kada ingat. Nah, bisa haja karuhnya nitu zikir. Kita nang di luar mandangar kada zikir, kaya bakuriak. Nah, Tapi mahandak mengetahui itu mesti tapaluh dingin. Bila urang ingat mesti tapaluh dingin. Nah, tapi bila dizikirakan, kita zikirakan tuh, mesti tuh urang nah meninggal tadi makin kuat tuh. Nah, di situ tuh ada panas awak sedikit tuh. Awaknya tuh ada panas tuh. Nah, bila baluman saatnya meninggal, bahasanya nih panasnya menyebar kena, sadar aja. Bila dizikirakan, tapi bila inya kada dizikirakan tadi, iya nang rasa hilang. Nah, tapi kalau inya dizikirakan, memang wayahnya jua, tapi mesti ingat tadi tih. Lalu taarah, tatanang inya. Nah, cara bahasa kita tuh kada kujur-kujur, cara bahasa kita tuh kada lepah. Nah. Adalah kewajiban seseorang muslim yang hidup untuk memandikan, mengapan dengan kain dan mensalatkan dan menguburkannya tadi. Nah, ini nah kewajiban bagi orang muslim tadi sesudah kewajiban nang artinya untuk si mayit tadi itu. Nah, mudah-mudahan kita tadi terhindar daripada lupa dengan naun Allah Ta'ala dan terhindar daripada kita nang kada ingat di mati tadi tih. Nang bisa nang menjerumusakan kita, nang artinya nang timbul penyakit daripada penyakit nang angan-angan tadi. Karena dari angan-angan itu, tulul amal itu tadi, timbul penyakit-penyakit nang lain nang ada di dalam hati. Mudahan dibersihkan Allah.